Panyatusan krama Hindu ring sajebag Bali maprakanti sareng Pinandita Sanggraha Nusantara Kota Denpasar ngamargiang upacara pakelem pamahayu jagat mangda jagate luput saking bencana. Pamargin upacara kapuput Ida Peranda saking Griya Agung Tegal, Denpasar. Manut Manggala Prawartaka Karya Jero Mangku Made Yudiana, upacara puniki wantah madasar antuk kalascaryan saking Padma Hredaya umat, malarapan antuk punia saking makudang-kudang angga, inggihan marupa sarana upacara, wiadin banten. Taler akeh krama Hindu ngaturang punia marupa barang, tabuh, wali, kantos ring kapal boat mawinan pamargin upacara puniki prasida mamargi antar labda karya. Malarapan antuk pamargin upacara pakelem wiadin pamahayu jagat, jagat Bali kapriang prasida luput saking kawentenan bencana, trepti saha manggih kasukertan. Nggih, sami rai jero. Tiang dados pangenter acara upakara sane kamargiang wantah upakara pakelem sane alit sane kamargiang. Yastun alit puniki sane tiang kamargiang. Nanging pangayah-pangayah Ida, dama-dama Ida, sane marupain lascarya, nika sampun sane kapuspang. Untengnyane, upakara sane puniki kamargiang wantah jagi ngrayuang jagat. Prasida mangda jagat Bali Dwipa puniki rahayu, taler damuh-damuh Buddha Betara sami sampun picak. Sadurung upacara pakelem kamargiang, kadulurin antuk nglaksanayang pangubaktian ring Pura Segara Pelabuhan Benoa Denpasar. Ring galeh punika taler kategepin sesolahan rejang, baris anak-anak, topeng miwah rejang renteng. Upacara sane katur marupa tebasan nawasanga, tebasan panyegjeg, tebasan pangelem, tebasan sida lumbuh, prayascita luih, wewalungan bebek selem kekalih miwah ayam selem tetiga. Samian sarana upacara punika kairing ngijerin pelabuhan, saha kairing taler antuk suaran genta para pamangku, ngruruh segara sane nampek sareng Pura Karang Tengah pinaka lingga stana Ratune Hyang Lingsir. Agus Sudiatmika, Bal.